Malaysiar gín ore homot de. Añí ekkán buzí no fari. Tura Malaysia giyó de, kessúttun femili mazé háiti loite muckil óiye, solafira muckil óiye, héngorí Malaysia giyé. Ar kessúye Bangladecor kemor mazé táki no fari Malaysia giyé. Ar kessúye adá di fonná forattí dái Malaysia giyé. Ar ziín maiyafuain Malaysia giyé, iín saá de Bangladecor kemor morotfuain bicí dami de híanolla hini no fariyóre Malaysia giyé. Kessúye simintor ham gorér, kessúye luwar ham gorér, zará simintor ham gorér taráttun gámor fura bái fundor duruttí bái zargói. Ar zará luwar ham gorér, taráttun átor mazé sát boccói. Tóu tura edún hoctho gorí thiañ iín hamot de, turar femilire kúcit rakíbolla, nize duwa aram gorí bát háibolla. Tóu edún hocthor bát iín háiyore, kiyólla social mediar mazé aiyóre féçel féçel gorí koumor nam borbad goródde? Koumolla ekkán faida gorí no faror, kiyólla doccán gunari goródde? Cúde tura Malaysiar mazé asé de hín niki, Bangladecor kemor mazé asé de hín manúic no? Maiyafuain hudin giyé, beça uggúa tídai ore ar uggúa héçe zar, híba tídai ore ar zon héçe zar. Tura hénka goró, zoldittí zoldi gom óibolla kucíc goró. Tura héçe de, turar fura hándan eçé. Zoldittí zoldi gom óibolla kucíc goró. Añára así óbai Malaysia. Táki olón kuantan, duitá kultú duwá biris, mazé asé hál. Añárar kuantanor fuain loi no maris dhoóñr dhoóñr.